Now, quickly, we dey always appreciate all of una wey dey for house wey dey watch this show. Wey dey always, excuse me, wey dey always tell us beautiful, beautiful things about the show, and they always give us one or two correct, correct statements. Wey dey always all involve on top everything we dey always do. You know, almost daily. Some people wey dey always send us tweets. You know, some other times, some people dey wey all watch the show, you all send us tweet messages, say, "Man, una correct, una dey try, Easy-Bit, Ogbolo. You guys are doing a great job," and the full team for the late night show. So we say thumbs up to all of una wey dey watch. God bless una. When I see they send in more tweets, na the thing wey dey keep us dey go be that. I really appreciate everybody. Thank you very much. So make I take my time, read out some sharply, sharply before I just announce the person wey win for the Pose 101. We'll show una the pictures dem. Then from there, for the week, we'll announce the winner for the Pose 101 compete on top Twitter. So quickly, Swags rapper at Blixzy Mohammed. You say, "Easy-Bit, we keep on failing you." Thank you, thank you, thank you, thank you. Easy. Thank you, thank you. They dey fail you. I tell you. No be small failing. You understand? But any which way, Blixzy Mohammed, we know say you na feeling you wan talk, you wan write for there. So we appreciate you, man. I drop music at I drop music one. He said, "Ogbolo, I dey feel you." Thank you very much. God bless you. Clinton Noah at Clinton Noah one. He said, "I love the late night show. Night Father, Easy-Bit, great combination of perfection." Yeah? Clinton, thank you very much. God bless you. God bless you. We appreciate you. Tochukwu Praise at Tochukwu Praise. He say, "Easy-Bit, God bless that hand wey you take dey scratch that beat. Ogbolo, God bless that brain wey you get." Eh? Thank you very much, my guy. Tochukwu Praise, God bless you. And he still send us another one. He say, "The show na the bomb." At Ogbolo, at Easy, God bless you. Hashtag Show of the Year Award. Yeah. You go fear. You go fear. You go fear. Eh? Very soon, we dey carry award dey come. I dey tell you. We dey show say na una do am o, na una do am o. Eh, so make sure say una still dey there for us anytime, any day. And then finally, Mark Ojiro Mako at Mark Ojiro. He say, "Thumbs up, Ogbolo and the full team." Thank you very, very much, everybody, for all those tweets. We know say Brain Box now dey send millions. Seyi dey send billions. Oh, Lord. DJ, wetin, that, Cube or something. DJ Ace or something like that. DJ Ace, yeah, DJ Ace. He said they said they, oh, they tackle Brain Box. Anyway, we love all of una. We love all of una. Now, for the Pose 101, we say make people send their pictures, okay? So go show now the one, two, three, four, five, six, seven. Ah, no, gadayaba, kadayaba, labadaba. We suppose show una all the pictures, but somehow, somehow, because of time, we all show una the only person own wey win for the whole level. Okay? So, make I first announce their name first. Ubong Emmanuel Kofi at Kofi EU, you send your own. Sequence Maxi at Nwa Nwike John, you send your own. At Mister Kolitu, you send your own. At Imarudiko, you send your own. At Seyi King, my girl, she send her own. Brain Box, na first send him own self. And then one particular bros, Oluwagbenga at Affiliate G, he still send him own self. So, one person come win for all the pose. And the reason why we win this one, no be because say him own too clear pass another person own or because of anything. Na because na him own posture, him own pose, na him win for the whole thing. Because na Pose 101. No be just say send your picture. Just then get do something. You get? So na this picture now we go show now, na him win for the Pose 101 for this week. So mo show una the picture sharply, sharply. Okay. Oluwagbenga. Na him be name at Affiliate G. Na him win for this week. All right, so, thank you very, very much, Oluwagbenga. Na you win for this week. Correct, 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 correct. So, on top Twitter, we go relate, okay? We go relate on top Twitter. Make sure say you dey there to just yarn something this particular night. Brain Box, nice one. Seyi, nice one. Mister DJ Ace, nice one sef. All of una wey send, thank you very much. So, we enter new week now. So, una send new, new ones for the new week, all right? For mo see who go win by next week, Friday. All right, so finally, finally, before I comot mouth on top everything wey concern the show for today, mo carry una go back small. Or make we show you the one funny video before we show those pictures. All right. Abi which one we go do first? Okay, make we sharply go for pictures, then before we comot mouth for the whole show. So just to carry una go back sharply, sharply, Easy-Bit. You know say when we dey grow, Yeah. some things dem dey wey we grow with. Yeah. If we dey show una the picture now, we dey, you use this iron. See the iron wey dey for this thing. Hey, eh? This iron, e dey save the day anytime. One guy say till tomorrow he still dey use am o because he no trust NEPA anything. Charcoal iron. How they call am that I no really good with this iron then, sha. Me, for boarding school. We dey do butty butty thing. For boarding school, we use am well. You go burn my hand, I go throw am. We use am well. You must use charcoal, dey do am well. Yeah. This game, you play am? You play this game? No, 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 that year. Me, I no sabi play too many game o. My cousin o, na my cousin o. Ah, no, but this one, a brick game. Ah, yeah, yeah. Big, big, bang, bang, big, big, bang, bang. My cousin well, well. We play am, finger dey even peel. Brick game. If you don't sabi, I don't know any other game. Mario, I no sabi play. No, I try. Brick game. I try for Mario. Ah, no, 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 no. I go win you for brick game. You no get how. You understand? So, we'll see the other pictures sharply, sharply. Just to remind people that year, things that we take grow up with. Which one is this? This one. You no do this one? No. Easy beat. I don't play this one. No. All those beetle. I don't play. When you come tie rope for their head, ah, they come dey fly. Mom no go gree that head. Ah. Oh, your male go dey worry you. He said, ah, you no be area now. See this guy. No, no, to a large extent, we do area though, but Yeah, yeah. You sure? Wow. Shey you chop biro like this? You no dey rain again, no. All this chopping biro, like, you no dey work again, no. I tell you. That year. You get one of my guy for school that year. If I borrow am biro, you no fit come back the same way. You go dey ooze. Olympic exercise book. Olympic exercise book. Ah, that year, man, that year, bone that thing. If you no get this one, I dey tell you, wetin dey drop, we no dey like we no even, na one person for stadium wey dey jump on, another person dey jump on top something. You understand? But all right, quickly, hope say with those pictures, we remind una some kind things. And no worry, as the show will progress, different, different week, we will show una some kind pictures, just to make everybody remember that year. We really, really appreciate our growing up. And those were the years, those were the years. All right, so we'll go for this break now. We'll come back and we'll end the show. All right, so no go anywhere. Baby, you too much, yo. I love you. All right, ladies and gentlemen, as e be like this now, we don carry the show reach where we go comot mouth on top every, every. On a Friday P. You understand? You understand? So, Easy Beats, wetin you do now to move, take comot, we'll do our miming thing. All right, you understand? To end the whole show. Just play one song wey me and you go mime. Comot for the whole level. Now, as e be like this now, we hope say everybody don enjoy the show for this night. As usual, send us tweets on top our Twitter handle @WLateNightShow. Reach for there, give us gist. How you enjoy the show for this week, how you enjoy the show tonight. And then we go also like to read them out coming week. We appreciate everybody. All of una dey send us tweets. God bless all of una. Continue to dey watch the show. Dey give us some inspirational messages to dey ginger us continuously. We know say some of una no see us yesterday, say, "What, what, what, what?" You know, body got to rest. You understand? Body got to rest sometimes. Okay, so for myself, Easy Beat, and everybody for here, make una get better, better night, sleep well, weekend don reach. Make sure say you groove your weekend well, no drink and drive, do the right thing, be at the right place at the right time with the right people doing the right thing. Very, very important, all right? And of course, following week, we enter in a ginger way. Easy Beat, carry am comot. We thank everybody. Hey! Hey! You come too long now. No, na only instrumental. Show you mime. Oh yeah, na mime we call am. You go play the song. Wey dey worry you? We'll play the song on top. You do big, big, bang, bang, bang. I'm coming up straight this time. I'm coming up with nothing. It's alright. I'm doing it my way this time. Like I'm not gonna boy with something. All up, it's alright. So pull a cushion, sit back, relax and listen. Introduction. Of me, myself, I'm a mission. It's to let you all see that more than this life is just facing up reality. I wake up in the morning and I stretch up my feet. Yeah. Fresh off my feet. I wake up in this morning and I sit up my feet. Say I thank you, Lord, then I brush up my teeth. A little exercise, then I find something to eat. Put on some piece of clothes, then I start running to the streets. Then into the studio just to cook up some beats. Then later to the club to make the people feel the heat. Yet another sleep, but I'm proud about it. I think and I thought I'd do it. Just to tell the Lord that is in me on the streets. Oh, precious Lord, you give me power to defeat. If you give me stone, me say you have to give me meat. I try to ban it and I try to forget it. Everybody knows I'm too lazy to quit. Everybody knows I'm physically fit. Everybody knows I'm humble and cool, but some people dem dey take me for the free. Neighbor, never give another man yawa. That's the reason why I say neighbor. Because I got my conscience by my side. Got me some armies like Almighty God, oh, hey. No matter what they do, I'm going to make my dough, hey. The reason why I say neighbor, who God don bless, no man can curse. Hey, hey, no man can curse. Chai, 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 chai. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.